La escala, del escritor chileno Daniel de la Vega. Está el primer peldaño, inconsciente y dormido, mientras, ciegas, se arrastran las horas sosegadas. Él no ha pensado nunca, ni siquiera ha sentido, cómo ruedan arriba las noches estrelladas. El segundo peldaño está inquieto. Se enciende de cóleras obscuras y de odios extraños. Encierra movimientos de protesta. No entiende por qué existe él y los demás peldaños. Pero el tercer peldaño ya ha pensado y opina que él se encuentra muy bien donde le han colocado. Mira a su alrededor, pero aún no adivina la vida de los otros que se hallan a su lado. Y el cuarto dice, no, escuchadme, yo sé toda la utilidad de vuestra vida activa, estáis bien donde estáis. Lo que ignoro es por qué existen los inútiles escalones de arriba. Tú no debes juzgarme, dijo el quinto peldaño, porque yo estoy más alto. Tal vez no entenderás bien lo que digo, porque vives en un engaño. El que está más arriba es el que vale más. Pero el sexto les dijo gravemente, escuchad, cada uno está haciendo su vida inútil y activa. Todos contribuimos algo, mas la verdad solamente la vemos nosotros, los de arriba. Y el séptimo peldaño les dijo con ternura, mi enseñanza es más bella que la flor y la nube. Ninguno de nosotros siente la verdad pura. La vida nos unió con su recia atadura para formar la escala. Por la escala se sube y lo único cierto está en la altura.